Late nambat 51. A kisik mawhneipa in mawhmai nading a ngetna. David Late. Tang khatna. Pasian aw, nangma itna kip om bangin kei hong hehpih inla, na hehpihna lian om bangin ka thupalsatnate hong phiatkhiatsak in. Tang nihna. Ka khialhna panin kei hong sitsiang kiuhkeuh inla, ka mawhna panin hong siangsak in. Tang thumna. Bang hang hiam cih leh ka thupalsatnate ka thei a, ka mawhna ka mai-ah om gige hi. Tang lina. Nangma tungah, nangma tung mahmah ah khialin na muhna ah a sia ka gamta khin hi. Tua ahih ciangin na thu genna ah nang na tang a, na thukhenna ah paubanna om lo hi. Tang ngana. En in, a khialsa mahin kei ka suakkhia a, ka nu in hong pai cil a kipan a mawhsa ka hi hi. Tang gukna. En in, nang in nuntakna sungah thumaanna na deih hi. Tua ahih ciangin ka lungsim tawngah cimna hong hilh in. Tang sagihna. Pukna tawh hong nul in. Kei puannak hong nul in, kei ka siang ding hi. Hong sil in, vuk sangin ka go zaw ding hi. Tang giatna. Lungdamna le kipahna hong pia inla, ka na sukgawpsa mipa lungdamsak in. Tang kuana. Ka mawhna na mai panin sel inla, ka khialhna khempeuh hong phiatkhiatsak in. Tang 10na. Pasian aw, ka sungah lungsim siangtho hong piangsak inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Tang 11na. Na omna panin kei hong paikhia kei inla, kei kiang panin na Kha Siangtho la kei in. Tang 12na. Hong na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik inla, utna lungsim tawh kei hong huh in. Tang 13na. Tua ciangin thupalsatte na zia ka hilh ding a, mimawhte nangma lamah hong kihei kik ding uh hi. Tang 14na. Pasian, kei hong hon Pasian aw, sih nading dan panin kei hong honkhia in. Hong honkhiatna thu lam thu lungdam takin ka sa ding hi. Tang 15na. Topa aw, ka pau theihna dingin hong huh in, nangmah ka hong phat ding hi. Tang 16na. Bang hang hiam cih leh ganhing tawh biakna na deih kei hi. Meihal biakna nang hong pia hi ta leng zong nang na lungdam kei ding hi. Tang 17na. Pasian santheih biakna in lungsim kitamzan hi. Pasian aw, a kitamzan, a kisik lungsim na simmawh kei ding hi. Tang 18na. Na lungsim, na lungkimna pha tawh, na lungkimna pha tawh Zion tungah a pha bawl in, Jerusalem kulhpite ciang kik in. Tang 19. Tua ciangin biakpiakna maan, meihal biakna le meihal biakpiakna buk ah na lungkim ding hi. Tua ciangin na biakna tau tungah bawngtalte hong kipia ding hi. Late number 51. Thulu: David Late. Hih late pen kamsangpa Nathan in numei tawh a mawhna le a minthanna thu a gen ciangin David in a mawhna a pulakna ahi hi. Samuel nihna a lian 12, a neu 1 pan 13. Khatna, thu um mi khat in sawmna tawh Pasian mai-ah mawhna lian hong bawl ciangin Pasian tawh a kizopna kitat hi. Tang 11na. Nihna, hih late pen David kisik kikin Nathan tung panin Pasian in a mawhna a maisakna a zak khit cianga a gelh hi ding hi. Samuel nihna a lian 12, a neu 13. Topa in amah gupkhiatna khamuanna pia kik a, siangthona le a ompihnate, lungdamna le kha thuphate a ngah kik nadingin thu ngen hi. Tang 7 pan tang 13. Late number 51, tang 1 pan 19. Kei hong hehpih inla, mawhna lian bawlin, dan in dahin kisik kikna tawh Pasian kiang a zuan mite in mawhmaisakna, siangthosakna, Pasian puahphat kikna ngah thei lai ding uh hi. David in mawhmaisakna le kilam kikna a ngah nadingin Pasian hehpihna a thei ngei lo, Pasian hehpihna a bei ngei lo itna a uainate, tang 1na, bulphuhin lungsim kitam khamin kisik kikna tawh, tang 17, a diakdiakin a mawhna hanga a si Jesu kiang a zuan ahi hi. Johan masa a lian 2, a neu 1 pan 2. Late number 51, tang 3na, ka mawhna ka mai-ah om gige hi. Topa in mawhmaina hong piak khit ciangin ama thuphate hong piak kik hun hong tung pah lo thei hi. Gupkhiatna ngahin lungdamna nei khinna, mawhna a bawl khate in Pasian maipha ngah, Pasian maipha ngah a, a ngeina pitkikna a ngah kik nading uh hun saupi kisam thei hi. Pasian thupha tampi a ngah khit uh ciangin Pasian tungah a khialte bangzahin lauhuai cih David thuakna in hong musak hi. Late number 51, tang 4na, nangma tung mahmah ah khial ing. David mawhna pen midangte tung hi loin Pasian le ama, Pasian le a kammal tung mahmah ah a khial ahi hi. Samuel nihna a lian 12, a neu 19, a neu 9 pan 10 simin. Late number 51, tang 5na, a khialsa mahin kei ka suakkhia a. David in a mawhna bawlnopna, David in mawhna bawlnopna lungsim a pian tunga kipanin a neih lam thei ahih manin a mawhna hanga thuak a kulna thei hi. Mi kim in a suah tunga kipan huaihamin angsung thu theihna nei pah hi. Tua hangin midangte tung nangawnah siatna natna piangsak uh hi. Rom a lian 5 a neu 12 hilhcianna tom sim in. Hih siatna sungah pukkhak loh nading pen Khrist tatkhiatna le Kha Siangtho ompihna bek tawh hi thei hi. Suakkikna hilhcianna sau laimai 1672 sim in. Late nambat 51 tang 10na, lungsim siangtho hong piangsak inla, thu um mi khempeuh sungah Kha Siangtho in mawhna muhdahna lungsim siangtho le Pasian deihna zuihnopna lungsim thak hong piangsak ding kisam hi. Pasian bekin mi thakin hong bawlin ama deih nuntak zia hong pia thei hi. Johan a lian 3 a neu 3, Korin nihna a lian 5 a neu 17, Suakkikna hilhcianna sau laimai 1672na sim in. Late nambat 51, tang 11na, na Kha Siangtho la kei in. David in Pasian Kha Siangtho om kei leh mawhnate phawk thei loin lamlak ding a neih loh lam le tatkhiatna lametna a om lohnate phawk hi. Johan a lian 16 a neu 8 hilhcianna tawh sim in. Late nambat 51, tang 12na, na hotkhiatna hangin lungdamna kei hong ngahsak kik in la. Pasian in a hotkhiat lungdamna David ngahsak kik hi. Ahi zongin David in tua khit ciangin haksatna tampi thuak to hi. Khatna, Lai Siangtho in na vawh bangin na at ding hi ci hi. Kha Siangtho deihna i vawh leh Kha Siangtho tawh nuntakna i at ding hi. I pumpi deih mawhna i vawh leh mawhna tawh kipawl siatna i at ding hi. Galati a lian 6 a neu 7 pan 8. A mawhna hangin David in ama nuntakna, a innkuan sung le a kumpi ngam sungah siatnate a banbanin thuak to suak hi. Samuel nihna a lian 12 a neu 1 pan 14. Nihna, David tawh kizomin mawhnate lungsim takpi tawh pulakin a kisik hangin a nunggu a thuak toto thu um mi zong ki-om thei hi. Mawhna i bawl ciangin a sisan tawh hong tankhia a, hong siangthosak Jesu Khrist tatkhiatna a langpang tawh i kibang hi. Samuel nihna a lian 12 sungah hilhcianna tomte sim in. Late nambat 51, tang 17na, lungsim kitamzan hi. A gitlohna hangin a lungsim kitamzan a, a kisik kikna tawh amah a zuante Pasian in nungngat ngei lo hi. Huaihamna tawh a kiphasakna in hong niamkhiat ciangin Pasian hehpihna ngenin amah ko leng amah in hong sang kik hi. Isaiah a lian 57 a neu 15, Luka a lian 18 a neu 10 pan 14.